Við erum velkomin í sjónvarpsþátt 4.3. Við ætlum að aðeins að vera með tvískipta þátt. Byrjum á að ræða lengjudeildina, næsta efstu deild karla. Vorum auðvitað með markaþáttinn hérna í gær og verðum aftur á föstudaginn. Við ætlum að erum komin með góðan gest. Sigurbjörn Hreiðarsson, þjálfari Grindavíkur er hingað mættur. Liðið situr í þriðja sæti deildarinnar þessar mundir eða ekki. Rétt munað hjá mér. Jó, við erum semst jafnir eigamönnum en þeir eru með betri markatölu. Meina 8 umferðir búnar, hvernig finnst þér uppskeran hafa verið hjá okkur? Við erum bara nokkuð ánægðir. Ég meina það hefur bara gengið bara mjög vel þannig. Ég meina þetta töpuðu þarna illa fyrir Þór í annarri umferð og svo það voru bara lélegir. En svo á móti Fjölni þá töpuðu við í þriðju umferð líka. Það var leikur sem við áttum ekki að tapa en gerðum það samt og það svona situr eftir. En annað hefur verið bara þrælfínt og ég meina liðið vaxandi, ég meina auðvitað vorum við með nýja stráka í liðinu að spila inn alveg í byrjun og ég meina og það tekur bara tíma. Já. Ég meina áður árunum með liðið fyrst ekki allan horfandi á utan frá svona það stígandi betri spilamennska til dæmis í fyrra þeir eru svona ná betri köflum í ykkar leik. Já. Engin spurning og ég meina og það eins og ég segi það tekur bara þú veist, þegar þú ert í efstu deild og fellur og þú ert með ákveðin spilstíl þar og ég meina skilur ertu bara lítið lið út á landi þannig og ég meina svo förum við niður og þá breytist stíllinn aðeins og ég meina og það tekur bara tíma eins og árið var í fyrra undirbúningurinn og annað slíkt þá náttúrulega var ekkert þá bara hoppar hann á spenntir í Íslamót sko. Þannig að það tók okkur góðan tíma þá við vorum alveg fyrir umferðin að ná einhverjum áttum í fyrra og svona áttum ansi góða seinni umferð en hérna og erum svona að halda áfram með það og ég sammála því mér finnst spilamennskan vera heilsteyptari og betri. Mhm. Menn komst inn á þessi 2 töp þarna við vinnum náttúrulega Eyjamenn samfarandi í fyrsta leik ekki. Jó. Svo farið þessi 2 töp og kom einhver skjálfti í ykkur eða efi eða? Nei, ég meina sko auðvitað fyrir norðan, ég meina það var helviti fúll leikur sko. Ég meina við bara 4-1 í hálfleik og leikurinn búinn. Það var auðvitað en ég meina það bara gerist í fótbolta, þú átt svona skítinn á milli og en þó við höfum tappað fyrir Fjölni þá fannst mér frammistaðan í þeim leik vera mjög góð sko. Í sjálfum sér og hérna ég hafði engar ágjör af því þannig að við þurftum bara að tekka inn aftur og við gerum þá og í sjálfum sér hefur þetta bara rúllað síðan þá en ég meina, veist að maður veit ekki fyrir þessa leiki sko. Nei, þetta ótrúlega jöfn deild. Já, ég meina, það eins og sér, það skiptir engu máli við hverju út að spila. Það bara, þú ert ekki, það ekkert gefið sér, það bara, þú ert, það bara 50-50 fyrir hvert einasta leik sko, þannig að að framarnir eru náttúrulega klálega og gefur rólega þeir eru búin að vinna alla leikinn og eru bara í þannig rytm að þeir nánast þú veist þegar þú kemst í svona gír og svona mikið búið þó að mótin þá náttúrulega ertu bara að sigla þessu heim, áttu konu upp ég meina þeir eru bara með stæðsta hópinn og eru bara í frábæran gír og eru bestir og það sýnir taflan bara, eru langbestir og þeir eiga að rúla þessu upp, það bara þeir eru að klúra þessu sko. En ég meina væri það ekki fyrir ykkur, næsti leikur ykkur á 15 er á móti fram þeir eru taflaus við 5 leikjum í rauðu deildinni, ég meina komið manntalega fulli sjálfstörst í það, þann leik að það væri svolítið statement út móti eða inn í móti og seinni umferðina sérstaklega að vera fyrsta liði til að leggja fram að það. Já, ég meina það er engin spurning, ég meina við spiluðum 2 leiki við þau fyrir á, fengum 4 stig út úr því og við náttúrulega förum inn í þennan leik eins og alla til að vinna þetta en við gerum okkur grein fyrir því að við erum náttúrulega eins og ég var að segja erum náttúrulega að spila við langbesta liðið þannig að það er oft gaman að fara inn í svoleiðis verkefni sko bara að nota og gera sitt besta í því og ég veit alveg að það ekki mitt lið þannig að ef við erum bara á alvöru degi hjá okkur þá verður þetta bara hörkuleikur sko. Já. Ég meina 5 leikir í röð á þess að tapa, meina, úst, hvernig þessi toppbaráttu er að spilast 3 eða 4 lið að berjast þá kannski eitthvað annað sæti að meina, stöðuleiki að bara tapa ekki leikinn verður lykillinn að því að fara upp. Já, það er engin spurning og þetta er samt sko, þetta, ég meina hvað, við erum með 16 stig, ég meina það eru lið þarna með
með 12 10 Kort ekki 15 og svo 13 í vestra. Nei, 12 vestri og Fjölnir 13. Já sko þetta ekki með einn leikur hjá ég meina við Vestmannar ég meina kort ekki mistum okkur og það koma hérna lið Þór vest ég meina þá ertu bara kominn í þetta bara 1 2 stig sko þannig að hérna að þessuna þær eru svona mörg lið þetta þá bara í hverri umferð bara einhverri fjórir leikir sem eru 3 4 leikir sem eru bara þannig að hérna stórleikir sko. Þetta nei auðvitað verðum við að halda stöðuleika það bara lykillinn að þessu það þýðir ekkert að vinna einhvern leik hérna og fara upp í stjörnurnar með það sko eða að tapa einum og fara alveg niður í skítinn sko það ég meina það þetta bara keep going og eins og segir vera með fleiri stig á morguninn heldur en í dag sko meina þetta eru áttum verið búnar félagsskiptaglugginn margfræði að opna horfið þú í það að þétta raðirnar bæta við. Ég sko auðvitað horfir maður alltaf ef það stæði til boða að fá inn einhvern leikmann sem myndi gera eitthvað fyrir liðið. Hins vegar þetta ótrúlega vant með farið sko. Já. Það ég meina það fjasa það að fá leikmenn og styrkja hóp og annað slíkt en stundum þó að koma einhverri leikmenn inn sem eiga að gera eitthvað þá getur það raskað sko jafnvægi í góðri liðsheild og bara haft verri áhrif sko þannig að maður þarf að vanda þetta allgar verulega sko og hérna og það það sem við hugsum til ef við sjáum það við þurfum að gera eitthvað þá mögulega horfum við til þess en það ekkert eitthvað í hendi núna eða eitthvað sem við erum að negla akkurat núna sko nei En meina, maður pælir nú bara í því með Grindæk, sko, toppklúbur í næstastu deild, hvernig að sækja leikmenn úr eins og þeir modding á láni frá KR, er erfitt að fá þess að gutta til að koma suður eða þeir eru varamenn í toppliðunum í næstu deild? Já, sko, við höfum ekkert reynt það, sko, Nei. Við höfum bara voru mjög ánægði með þá menn sem við fengum í fyrra og hérna, og fengum odd aftur sem við lögðum áherslu á að fá, þannig að hendaði mjög vel. Og svo fengum við Óla Guðmunds frá Breiðablik, gríðarlega efnulegur hérna, leikmaður sem þeir lánuðu okkur. Og hérna, og erum ótrúlega ánægði með þessa stráka. Við höfum ekkert farið í mikið meira sko, að þessu. Við höfum verið bara tiltölulega sátti við hópið þannig að það verið ekki reynt á það þannig sko. Nákvæmlega. Við erum konið í 8. umferð þetta verið spilað, þetta verið svona verið bara einn leikur á viku en það að fara inn í þéttara prógram núna en það ekki bara, ég bæði draumur þjálfarans og leikmannsins að fara í smá kistli í þessu? Jú, ég meina það náttúrulega, þátti, eins og maður segir sko, þú veist, fyrstu 6 leikirnir eru spilaðar okkur 6 vikum sko, ég meina, þú veist, fyrir mína parta í fyrstu deild eða annarri deild, fyrstu deild á Íslandi átti að fá inn miklu fleiri leiki, bara fjölga þarna, þó þú fjölgir ekki efstu deild fjölgaðu þarna geta ungir strákar komið og spila fótbolta og fullta leiki og ég meina þá ekki að vera neð hræðsla við það alls ekki og ég meina og að spila leik vikulega eftir að þú ert búin að vera bara í undirbúningstímabili ég meina ég myndi vilja sjá þetta á svona 4-5 daga fresti og bara keyra þetta í gegn. Hætta þessu bulli menn, þetta er allt og langt á milli leikja margoft en eins og þú segir þá er núna að þéttast það eins og við fögnum því. Það ljóta allir að fagna því að vera að spila leiki reglulega og æfa minna. Og menna þá kannski líka verið þjálfarinn sem vill yfirleitt farinn í móti með nokkuð breiðan hópa, vill allan að hafa 15-16 leikmenn að geta þá nýtt hópinn þannig að það sé gleði í öllum. Nákvæmlega og akkurat punktur sem maður hefur verið að tala um þú kennst kannski rytma með lið og ég meina vika ef þú ert þreyttur eftir einn leik þá ertu, þú ert löngu búin að ná þér og eitthvað smá njösk hér og þar þú nærir þér á viku þannig að þjálfarar að freistast oft til að vera með bara þessa 11, 12, 13 þrettum menn í þessu en þegar að þú ert farin að spila á 5 daga fresti þá þarftu að fara að hreyfa þetta meira og þá skiptir máli að vera með opið. Fleiri ungir menn fá tækifæri og þannig að það getur búið til betri knattspyrnu. Já, ég meina bara klárlega og ég meina það á bara að vera eitthvað sko algjört priority hjá þessu. Það er bæli í fjölguminni efstilt sem er sko maður ekki þar núna þannig að maður rúlega en bara þarna vettvangur fyrir stráka að koma upp úr yngri flokkum
og upp úr öðrum flokk og þarna stökk sem hérna sem þeir er alltaf að taka og fá bara miklu miklu fleiri leiki sko. Mhm. Meina núna eru þið í þessari toppbaráttu þegar það svona þegar mótið að verða hálfnað eftir smá stund meina eru ekki ykkar stefna að gera allt sem ykkar valdi stendur allavega til að kleyma þetta þá annað sæti ef að framararnir eru búnir að stinga. Jú. Það auðvitað, ég meina, maður getur ekkert falið svo bak við það, það bara þannig að við og ásamt nokkrum öðrum liðum þarna eru náttúrulega í teljum okkur verið í baráttunni þetta og það náttúrulega stefnan að vera þegar lokakaflinn á þessu sísóni byrjar að vera í þessari baráttu á fullu. Mm-hmm. Og það engin spurning og þá verður stefnan náttúrulega alltaf á það að ná einum að tveimur efstu setun. Það ljóst. Ég tel að eini munurinn á hérna fyrstu og öðru seti þessari deild bara myndin í íslensk knattspyrna sko. Já, ja. Við í sig sko. Ja. Það snýst bara að komast upp. Yes. Og meina, þú ert að horfa á að þetta verði þá 5-6 lið bara undir restina heldur þetta fara eitthvað að skilja staða? Ja, ég meina þetta verða 4-5 lið. Mm. Ég meina ég man eftir tímabili 2013 þegar við vorum með Haukana sko. Við Óli og þá var bara síðasti dag og þá vann Fjölnir deildina sko og svo kom 3 lið stíu eftir og svo kom 1 lið sko 2 stigum eftir sko. Og svo bara rétt á þetta í mér þannig ég tel þetta vera ég geta bara endað í einhverju svoleiðis. Nákvæmlega. Takk fyrir þetta Sigurbjörn, við ætlum að vinda okkur í auglýsingar eftir þær alltaf Benedikt Bóas Hinriksson að koma hingað og ræða aðeins efstu deildina sem er svona það bil hálfnut. Enox. Þýst gæðamerki. Netgíró. Örugt og þægilegt. Að skreppa frá. Í Livju-appinu getur við valið að fá lyfin send heim hratt og örugglega. Livja. Lyfið heil. Við erum flutt úr Skeifunni í Skútuvog 8. Bílaleiga Akureyrar. Frækex kæju, tilvalið með öll og fyrir alla. Lífrænt glútenlaust, vegan og keto. Útiflýsa dagar í Álfaborg. Mikið úrval á lager, Álfaborg. Allt á gólfið. Njótið sumarsins. Gæludýr.is, Fiskislóð, Bílshöfða, Smáratorgi, Helluhrauni og Baldursnesi. Sumarjóka. 3 mánuðir á verði 2. Gildir í Jókaflæði, Kundalíni og Nýdra. Jókasetrið.is. Velkomin til baka úr auglýsingum, Sigurbjörn Hreiðarsson, þjálfari Grindavíkur, horfin á braut, farin að teikna upp planið fyrir næsta leik. Grindvíkingar stórhuga ætla að reyna að koma sér aftur upp í efstu deildin. Við ætlum að ræða efstu deild kalla hérna núna, gera upp þennan fyrri hluta. Eiginlega deildin hálfnum þó einhverjum liðum vanti leik upp á hingaði mættur Benedikt Bóas Hinriksson, blaðamaður á Fréttablaðinu. Verstu velkomin, Benni. Takk fyrir. Heyrðu. Við ætlum bara að vinda okkur eiginlega beint í þetta og ræða kannski leik gærdagsins þar sem að KR og Stjarnan áttust við, KR-ingar Já, bara er í vondri stöðu í deildinni, þetta stóra félag. Já. Hvernig horfir svo staða við þér? Ég fór nú bara svona lagðist á kottan í gær og var aðeins að hugsa þetta að hérna hvort að sko maður náttúrulega maður vill ekki reka neitt þannig en sko er sko þú veist þurfi ekki að KR-ingar aðeins að fara að spyrja sig sko þú veist er bara Rúnar rétti maðurinn sko. Mm. KR er KR, KR er stórveldi, KR er það sem það er. Og ég svona, þú veist, þetta var ekki gott í fyrra. Nei. Þetta er ekki gott í ár. Mm-hmm. Og þú veist, ég meina KR hefur áður verið bara og sýnt það gegnum söguna bara heyrðu þetta er ekki nóg gott, þú veist, við tökum í gikkinn sko. Sama hvað þú verður gert fyrir félagið að þá Já, þá hefur þannig að ekkert verið endalaust. Ég bara, sko, ég hérna, ég bara elska Rúnar. Já. Þú veist, minnst hann, og ég held að sé ekkert betra fyrir KR það núti heldur en Rúnar Kristjánsson, veist hvað við. Það er ekkert, það er engin,
nema kannski Bjössi Hreiðars af því hann er að þrífast mikið á sig sko. Nei, þú veist, ég held að Rúnar sé einn af þremur bestu þjálfurum landsins. Það verður ekki deilt. En það er eitthvað, sko. Ég veit, og þú veist, ég er ekki jafn menntaður á hann og allt það og hann hefur náttúrulega ekki, hann getur ekki kannski fundið svörin, en maður getur ekki alveg sko, veit ekki hvað það er sem að það er svona óheillandi við KR, sem að hefur ekkit endilega verið undanfarin ár, sko. En ég meina, þú veist, maður horfir, þetta er nú kannski pínlítið þreytt að segja þetta, en þú veist, allir bestu leikmenn liðsins eru rúmlega þrítugir. Samsetningin á hópnum er þannig að, þú veist, þetta er Kjartan Henry, 34, Óskar Örn, Pálmi Rafn, þú veist, núna Theodór Elmar að koma heim 34, þú veist, við erum með fleiri þarna, þú veist, Arnór Sveinn beitir í markinu, Kitty Jóns 31 árs, Kenny Tjópart yfir þrítugir, þú veist, það vantar kannski pínu eitthvað ungt fest. Þetta er náttúrulega að stuða á aðeins hann. Stefán Árni Geirsson er með þér á minn á bekknum núna sem er svona þeirra kannski mest promising leikmaður. Ég sko, ég meina Pepsi-deildin er náttúrulega gamla, það er svona gömlu kalla deild. Það er þeir sem eru bestir, þú veist, bara eins og þeir eru settust niður á, í okkar frægu fundi að þá, þú veist, þeim er að setjast niður, þú veist, það er einn, er ekki einn eða tveir sem eru svona ungir, sko. Og þú veist, bestu leikmennir eru gamlir, þannig að það er allt í lagi, þetta eru 22 leikir, þú veist, og allt það, ég meina, flest allir þessu gæjum, já, KR hafa spilað á atvinnumanna leveli og, þú veist, levelið hér er ekki jafn gott, þannig að þeir finna nú ekkert mikið fyrir þessu, en auðvitað er það þannig að, sko, þú bara horfir á hópinn og þá er, þú veist, þá svona, það er eitthvað vond samsetning, en svo sérðu náttúrulega, ég meina, það er ekki hægt að sjá að Kjartan Henry sé eitthvað. Nei, bara tók sem dag, veist, samsetningin á hópnum virkar kannski að það þyrfti að vera aðeins meira jafnvægi á milli gamla kalla ungra manna, en sko, áhyggjafnir fyrir þá hlýtur að vera hvað frostaskjólið er orðið. Það gefur ekki. Gefur bara ekki neitt. Nei. Þetta bara þeir eru miklu betra útivelli. Sko. Já, bara ég, það er svolítið skrítið einhvern veginn hvernig hérna, Mér varst þetta ekki, þetta var bara ekki gott í gær. Nei. Það verður bara að segja. Og það er í fyrsta korterið svo búið, sko. Já. Það er áhugavert að maður sem að stal fyrirsögnunum úr Frostaskjólinni í gær er Eggert Aron Magnússon, 17 ára leikmaður stjörnunum sem kemur hérna í fyrri hálfleik. Þorvaldur þarf að fara í fæslur á sínu liði þegar að Björn Berg bríðir meðist og þarf að fara að færa til menn því að hann átti enga hafsenda eftir, Brynja Gauti í banni og Daníel Laxdal middur, þannig að Eggert kemur hann inn í sóknarleik liðsins og þetta er nú með svona betri innkomum ungra drengja sem var í síðu deildinni í mörg ár, mæta í Frostaskjólið og hlaði í sigurmarki. Já, ég meina, ég bara 16, hvað er ekki 16? Já, 1917. Já, 1917 og bara með spangir og teina og bara flottur, sko. Og minnir á Wayne Rooney bara og þú veist, ég meina, hann er svona kröftur og eitt stór vöðvi. Já, eitt stór vöðvi og hefur eitthvað farið til AGF og staði sig vel og þú veist, maður svona vonar. Ég veit ekki alveg, sko þróunin er alltaf sú að sko 17 ára gaur sem getur eitthvað, hann er farin yfirleitt áður en 18, sko. Þannig að maður vonar að bara hann komi einhvern veginn svona liti deildin af fallegum litum. Vonandi gerir hann það, vonandi fær hann meira traust, ég minna, fór hann ekki í hafsendin og lét boltan rúlla bara, og frábæri því. Og ég vona, þú veist, Stjarnan, síðustu, hvað er það, 5-6 leikir eða eitthvað? Þetta er 12 stig eða eitthvað, þetta er rosa mikil stigasöfnum. 10 stig í 4 leikjum allan. Já. Já, við þurfum að fá tölvuna hérna. Þeir eru að staða sér rosalega vel. Já. Á bara seinni hlutin á þessu, sem hérna, fyrir hluta. Að hérna, þá svona sér maður, heyrðu, byrju, Stjarnan er í alvörinu ágætis fótboltalega, því að það var svona eins og það hafði verið sogið allt sem þau kunna, sko, hana, úr þeim í byrjun. Maður svona vonar að hérna, Totti komi bara og segi, þú veist, heyrðu, það er einn hérna 17 ára sem er bara betri, hann er bara kröftugur, hann bara, þú veist, gerir eitthvað, þannig að ég ætla bara að leggja allt mitt traust á hann. Og þú veist, ef þú ert nógu góður, þá ertu bara orðið nógu gamall, þannig að hérna. Hann getur leitað í bækur afa síns eða það er eitthvað ráða í heimi fótboltans. Pabma sem ekki vita að Eggert Magnússon fyrir formaður KSÍ og eigandi Vestan. Já, og ég meina Maggi pabba hans var hérna íþróttakennar á Húsavík lengi. Og hérna, ég bara held að þessi gæði sé að fara langt. Nú segi ég það bara af því að
sko ættin sko ættfræðin er góð. Ættfræðin er góð. Góða bók eins og hestarnir sko. Heyrðu topparóttan, við erum að kannski að sjá einhverja mynd taka sig á þar eftir þessa umferð. Þó að reyndar bara eitt lið af fjórum liðum sem í topparóttan hafi unnið þá erum við komin með Valand á toppinn. Já já. Við erum með Víkinga og Breiðablik sem eru 5 stigum á eftir en ég bæði leikti góða. Svo áttu með Val hann, nei Káa segir sem eru hvað er ekki 6 stigum á eftir. Já. Og eiga tvo leiki inni. Það eitthvað svoleiðis eða eitthvað svoleiðis. Again, við þurfum að fara tölvuna þetta aftur sko. Þurfum að fara tölvuna upp, ég glemdi henni inni. En þú veist, erum við ekki að sjá það að það er hinliðin, FH og KR þeir eru komin nú langt á eftir til að eiga síðan sína baka? Jó, þetta er orðið svona fjara hesta kapplaup. Ég meina fyrir hluturinn er að klárast eða svona einhvern veginn roterast núna og hérna og allt það. Og þá Valur einmitt að spila á móti FH á fimmtudaginn og hérna svona skemmtilegt að fá Óla Jó aftur heim og allt það en þetta er samt bara Valur í fyrsta sæti á móti lið í sjöunda sæti sko. Þú veist er þetta einhvers konar þú veist er þetta bara toppslagur er þetta bara stórslagur af því að út af sögunni mm-hmm. þú veist ég meina það er einhver doði yfir FH það er bara ljóst þeir eru ekki að fara að ná sér á strik síðasta heimaleik þá Hvað var þetta? Byrja að bóra hérna. En allan að hérna, síðasta heimaleik þeirra þá var, þú veist, Óli Jó fyrsti leikurinn hans á heimavelli eða kollega í deildinni. Og það er sko pallurinn í hálfleik er, þú veist, það er enginn þar. Þú veist, Elvar hérna, skrifar í textalýsingu fótbolta.net að það vanti kaffi. Já. Það er einhvers konar doði yfir FH, þannig að þeir eru bara búnir. Þetta sumarið. Eins leiðilegt og... Það, þeir þurfa að horfa bara einhvern veginn í bikar... Já, þeir reyna það bara. KR, eins og við vorum að fara yfir, ég meina, þeir vinna ekki á heimavelli. Þú veist, þannig að þeir eru með hérna... Þeir eru með mjög svona... Þeir eru með laskaðan annarkvært leik, sko. Það er ekki gott, ég meina, hvernig... Þú veist, við byrjum bara á efsta leiðinu. Ég held að, já. Ég held að þetta sé bara fjórir. Já, við byrjum á efsta leiðinu Valur, bara örstutt. Þetta er... Við erum að sjá brotalamir í liðinu þó þeir séu að afræðis að sko, meira en tvö stíð leik sem er mjög ágætis formála upp á titilin að gera, rúm tvö stíð leik. En veist, það vantar samt eitthvað annan til að bæði til að kveiki stuðningsmönnum vals að koma á völlinu og hafa gaman og einhvern veginn svona til að íta sér frá pakkanu því að þeir hafa verið með tækifæri til þess að svona fara í þægilega miklu þægilegri stöðu þeir. Já, við höfum ekki alveg náð að nýta okkur svona, þú veist, að bara fara mjög langt frá. En á sama tíma og þegar hérna, Valur mistíu sig, þá hérna, mistíu önnur liði sig líka. En jú, það er alveg rétt, maður er alltaf aðeins að bíða eftir svona kannski einum góðum 2-3-0 sigri. Og við erum svolítið að skora mörk úr hotnum og svona föstum leikatriðum. Og ég meina ef að Hjaltest eða hefði nú skorað, það hefði verið, sko þetta er frábær sókn. Blikar, ég veit ekki alveg, sko, maður er alltaf, þú veist, ég veit ekki hvað maður getur sagt þetta lið, þú veist, þetta er svolítið upp og niður og maður... Með fýtt stöðuleik í deildinni núna. Já. Fimm sigrar í síðustu sex leikjum. Já, einmitt. Og svo býður maður bara, þú veist, hvenær klúrar Anton Ari næst, sko, þú veist. Ég meina það var heppni á móti HK. Já. Þú veist, Víkingar, þeir eru að gera sig gildandi, en samt einhvern veginn... Þú tapaðir á móti leik maður skynja það bara í uppbytun nánast fyrir leik og annað, þú veist, maður var svona herru, þeir eru ekki að gíra sig upp í þetta, sko. Leiknir voru að gíra sig upp í slag. Þeir ætlu, þú veist, þeir voru tilbúnir að testa þá, sko, í físík, sko. En Víkingarnir voru svona, ég trú ekki að sé að eyða kvöldinu hérna upp í Breiðholti. Og þeir voru bara, þú veist, það varði þeim að falli. Og svo geti kannski Káa topparta þeirra staðið og falli með því. Brynjar er að fara, þessu vel þeim tekst að fylla það skarð. Já, þeir þurfa bara annan dúsan. Já. Það er bara, og jafnvel betri, sko. Ég meina, ég hef séð hann einu sinni live á Dalvík og hann er bara Eiður Aron 2018, sko. Kominn með hausinn kannski út með frammistöðuna á móti FH. Heyrðu örstutt dómarana við tókum það hér fyrir í síðasta þætti þar sem að KSÍ sendi frá sér yfirlýsingu að dómarar væru að vera fyrir alls konar áreiti sem þeir eiga auðvitað ekki að vera fyrir. En síðan þá hafa nú komið atvik þar sem að sko það er ekki hægt að horfa fram við að dómararnir verða nú þú veist þó að þeir vilji fá það betra umhverfi þá verða þeir nú líka skila ögn betri frammistöðum en við sáum í bikarleik KA og Stjörnuna sem að boltinn fer út af rauða spjaldi sem að Brynjar Ingi á að fá á móti FH. Það sem hann fær dæmt á sig víti og gulu spjaldi, ekki seinna gula, víti sem að Háka fær og svo eru aðeins nokkur fleiri atriðana
Þannig að þó dómarar skilja betra umhverfið þá verða þeir nú að gera það sig ögn hærri brók. Já, já, ég held að hérna, allir séu sammála það og að hérna, starfsumhverfi dómarans er þannig að, þú veist, bara eins og við fórum á leikinn í gær, hjón á kornin, sko, og þú veist, frúin segir bara, þú veist, já, og það er svo rosalegt að vera línu eða aðstoðadómari við áhorendurnar, þú veist, að hlusta á þetta og hún var svona aðeins að, hún var bara annað take á þetta en ég, og sko, en það er, þetta eru bara of stór atvik, sko, aftur, við erum ekki með dómarréttindi, en þetta eru of stór atvik og sko, og hver sér, þú veist, hvernig er ekki hægt að sjá að hérna, boltinn er ekki farin, eða farin yfir línuna í Stjarnan Káa. Mér fannst persónulega, sko, vítið sem, hérna, HK fær, mér fannst það soft, en ég skila þess að þetta dæma. Það er ekki að skilja það, þegar maður hleypur inn í blikann og lætur svo detta, sko. Dómari sem hefur einhvern tímann hort á fótbolti að spila fótbolti hann og bara geta að sé því gegnum fingur sinni þar. Já, jú, það hérna... Ég held að þannig að dómarar þið... Blika gleruðu þín, þau eru sterk, en ég skildi það. Já, en ég varst Elli, Erlendur Eiríksson, hérna, dæma leikni, hérna, Víking í gær. Mér varst það bara, það var bara gott. Það var bara svona, og ég held og ég vona að hann náttúrulega verður fyrir... Ég meina, hann tekur ábyrgðin á, hann þarf að taka ábyrgðin á Káa Stjarnan. Það er bara, eða Stjarnan Káa, hann þarf að gera það, en hérna, mér varst hann dæma leikin í gær. Kom. Vel og ég held hann sé að koma tilbaka. Herðu, rétt í lokin út í að þetta er síðasti þáttur okkar fyrir mánaða sumarfrí. Benni heimtaði að fá sitt frí eftir bara samkvæmt taxta, þannig að við þurfum að taka okkur frí. En við ætlum að velja úrvalsliði umferða 1-11 þar sem að Benni við sátum, settumst niður eftir og vorum sammála það, áhorfendur sjá þetta á skjánum. Hannes Þór Halldórsson í markinu, okkur. Já, Hannes er bara búinn að vera besti maður Íslandsmótsins so far og þar með er hann í rammanum. Bjargaval frá því að vera bara ástæði þess að þeir eru á toppnum. Þriggja manna varnarlína, við spilum 3-4-3, það er Brynjar í Káa, Brynjar Hlöðveson í Leikni og Kári Árnason í Víkingi. Þetta er nú ekki, það, þú vilt ekki glíma þessa þeirra? Nei, ég held að hérna... Það fer engin, þú þarft í rauninni ekkit, það þarf ekkit að vernda þessa varnarlínu. Nei, ég held að það sé ljóst. Við förum svo í fjara manna miðið þar sem við erum með bakveri, væng bakverina, Jonathan Hendricks úr Káa og Birkir Már Sævarsson úr Val. Á miðri miðjunni Pablo Puniet sem hefur verið frábærliði Víkings og Viktor Karl Einarsson sem er jafnbesti leikmaður Blika síðustu 18 mánuðið að svo held að sé ekki þetta út á þetta klaga. Framlínan svo Sævar Atli Magnússon, Leikni, Nikolai Hansen og Jair úr Fylki. Já. Já, það eru mörg í honum, það er alltaf langbæst. Mörg í Fylki og svona einhvern veginn alltaf þegar Fylki gerir eitthvað, þá var það í gegnum hann. Já, algjörlega. Nikola Hansen er bara markaðasti leikmaður inn í þessari deild. Saga Sumann svolítið hans. Já, svolítið og hérna, og ég horfði nú á Sævar Atla gegn Víking og hann er bara gæða leikmaður. Hann er bara ógæðslega góður í fótbolta. Maður heldur einhvern veginn að hann, vegna klásúla, hann endi í atvinnumennsku frekar en að fara í Breiðablik eins og búið er að semjum. Já, það var náttúrulega líka sko saga til næsta bæjar að ef að Leiknir selur út, já, þá er Leiknir búið að taka ansi stórt skref. Það er því fyrsta skipti í sögunni. Við þökkum fyrir áhorfið, við verðum aftur hérna í byrjun ágúst þegar að Benedikt hefur lokið í sumarfrísi. Takk fyrir mig.